Tak Nikodem się zachowuje większość czasu, nie? Marudzi i ojczy. I wkłada młotek do buzi. Tak, powybijaj sobie zęby. Ale jestem maruda. Maruda, tylko nic nie naciskaj. Maruda, tak, tu masz widzieć Nikodema. Tak, każdy na mnie woła. Płakać czy nie płakać? Płakać czy nie płakać? Nikodem? No, Marcysiu, musisz cały czas jego widzieć, o, widzisz? O, jak głośno marudzimy, ja cię gacie! O, jak jesteś rozdarty, loboga! Loboda. Ty, papugo? Papegoju mała? Loboda. Loboda. Marcyś, no co robisz? Jejku, wywrócicie mamę. Nikotek! Nikotek kłopotek? Chodź, może pójdziemy pooglądać Nikotka kłopotka. Piosenki chcesz pooglądać? Nie, proszę cię. Chodź.